Ahora anda bien. Te va toda la pista. Apagado. ¿Ya? ¿Estamos aquí? Tú eres poste número 3. ¿Están prendidos los drones, no? Alejandro, ¿prendido? ¿Están listos los tres? Poste 3, video. ¿Poste 3 tiene video? ¿Juez tiene video? ¿Poste 3? Bueno. Los otros tienen video, ¿cierto? Jueces y piloto. ¿Walter tiene video? ¿El juez de Walter también? Ya. Esta noche me resuelvo y te resuelvo. La venganza es de los dos. Man arriba hacia el pasado le dijiste adiós. Lo que se fue. ¿Están listos? Ya, vamos. Ya, pilotos. Pulgares arriba, ¿están todos listos? Todos los que van a correr, ¿están listos? Hagan con el pulgar. ¿Listo? Ya. Motores. Motores. 3, 2, 1.
Ya, Diego Jurado, Jorge Navarro, Cristóbal Neira, Rodrigo Poblete. Se prepara Felipe Prieto, Cristian Ruiz Tagle, Cristian Sepúlveda y José Venegas.